Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Selamat datang di channelnya Ali Masaj. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial atau cara menyembuhkan sakit batuk seperti batuk kering, batuk berdahak, dan sakit tenggorokan. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa dukung channel saya. Yang belum subscribe silahkan subscribe dulu ya sahabat, biar saya tambah semangat lagi untuk membuat konten-konten yang menarik lainnya buat disajikan kepada teman-teman. Nah teman-teman, kebetulan kali ini saya kedatangan seorang pasien. Dia menderita sakit batuk. Dia susah tidur karena sering batuk ketika dia lagi tidur. Untuk saat ini saya akan mencoba untuk menyembuhkannya dengan cara pijat refleksi. Oke sahabat, kita saksikan saja videonya. Oke sahabat, jadi cara pemijatannya ini bisa menggunakan lotion atau minyak zaitun. Dan kebetulan kali ini saya menggunakan balsam ya sahabat, biar lebih hangat dan lebih bagus lagi untuk otot-otot yang atau saraf-saraf yang berada di tangan. Nah perhatikan sahabat, titik pertama refleksi yang harus kita pijat yaitu berada di bagian tangan sebelah sini sahabat. Nah cara pemijatannya seperti ini sahabat, lihat. Nah seperti ini sahabat. Untuk penekanannya jangan terlalu kencang ya sahabat, dan standar saja, dan lakukan secara santai ya sahabat. Jangan terlalu kencang, jadi standar aja, rileks sahabat. Nah lihat cara pemijatannya. Lakukan pemijatan ini selama 3 sampai 5 menit ya, sampai terasa reda untuk si pasiennya. Karena pemijatan di titik refleksi ini insya Allah dengan cara seperti ini akan segera terasa kesembuhannya. Nah lakukan sampai 3 atau 5 menit di sekitar sini. Nah lihat baik-baik sahabat, titiknya di daerah sini ya. Lakukan 3 sampai 5 menit di sini. Jadi perhatikan sahabat, di sini titik refleksi yang harus kita pijat. Jadi jangan sampai salah untuk memijatnya. Nah, lakukan penekanan, tekan-tekan, dan sampai diurut-urut seperti ini ya sahabat. Jadi secara santai saja. Nah untuk yang kedua, letaknya titik refleksinya yaitu berada di ibu jari di tengah-tengah sini. Perhatikan sahabat. Nah di sini jangan sampai salah di sini. Nah untuk cara pemijatannya sama, kita tekan-tekan sekitaran sini. Kita tekan di area sini. Jangan terlalu kencang juga, standar saja, santai pemijatannya. Nah, bisa juga ditekan-tekan di sini sampai si pasiennya terasa nyaman dan batuknya terasa reda. Lakukan berulang-ulang ya sahabat. Nah, jangan sampai salah, titik pijatnya di sebelah sini. Nah, kita tekan-tekan. Nah, sama waktunya kita lakukan pemijatannya selama 3 sampai 5 menit saja sahabat. Nah, bisa juga kita di roll seperti ini dan oleskan juga balsamnya biar terasa langsung khasiatnya. Dan insya Allah dengan cara melakukan pemijatan seperti ini, cara refleksi seperti ini, insya Allah si pasiennya akan segera sembuh. Dan
terasa langsung khasiatnya. Nah, lakukan secara berulang-ulang di daerah sini. Nah, berikutnya titik refleksi yang ketiga yaitu berada di tengah-tengah sini sahabat. Nah, lihat. Nah, di situ sahabat, lihat. Jadi di situ titiknya. Jangan sampai salah ya sahabat, lihat. Nah, untuk cara pemijatannya sama. Nah, perhatikan sahabat. Nah, bisa diperhatikan sahabat. Nah, di area sini kita cara pemijatannya kita tekan-tekan juga. Kita tekan-tekan di area sini. Dan jangan sampai kencang, terlalu kencang ya sahabat. Standar saja, standar, santai saja. Santai saja. Terasa nyaman sampai terasa cukup, dan waktunya jangan sampai kelamaan juga. Kita lakukan selama 3-5 menit. Nah, kita lakukan secara berulang-ulang teman-teman. Kita lakukan lagi dari awal secara berulang-ulang dari tahap 1 sampai tahap 3. Jadi kita yang kedua, yang ketiga di sini kita lakukan secara berulang-ulang sahabat. Oke sahabat, sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat, dan jangan lupa yang belum subscribe silahkan subscribe dulu ya sahabat, biar saya tambah semangat lagi untuk membuat konten-konten yang menarik lainnya buat disajikan kepada teman-teman. Dan sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mohon maaf kepada sahabat-sahabat dimanapun berada. Mungkin ada salah-salah kata, mohon dimaafkan. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye.